En las vastas planicies donde caminan gigantes, incluso los más fuertes necesitan ayuda. Hoy, un equipo valiente de veterinarios se adentra en el corazón de la naturaleza para realizar una misión crítica. Con precisión y cuidado, tranquilizan a nuestro gigante herido para tratar sus heridas, una tarea que requiere coraje y compasión. Cada gesto, cada tratamiento, está impregnado de esperanza. La esperanza de que este majestuoso ser pueda volver a caminar con fuerza y libertad. Gracias al incansable esfuerzo de estos guardianes de la vida, el futuro de nuestra fauna sigue siendo brillante. Juntos, protegemos a los gigantes de nuestra tierra.